أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. والعاقبة للمتقين. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. Ezîz wa û birawo, ezîz dosta, ewro qesê ma, sohbetê ma derbarayê Îmam Mehdî yo. Îmam Mehdî dewletê Îslamî ra tesîs keno, edalet ra kullî dinya de îcra keno. Qanûnayê Quran ra, qanûnayê peyxamber ra, qanûnayê destê de îmam ra hakim keno ve îcra keno. No şekil de ma musulmano, elewîyo, şîyo, sunnîyo, kulî musulmano, kulî însanlix xeleşîno ez no adaletsizlix, ez no zulum. Derbarayê Îmam Mehdî aleyhîsselam qesî kemî. Derbarayê seba Îmamê 12inê Ehlê Beyt, Îmam 12in. Sohbetê ma no barayî do. Ten çend te sual bikimî ve cewabê sualo ra bidimî. Îmam Mehdî îmamo 12in o. Îmam Mehdî wextî ke amê dinya, dizdêne amê dinya, gizlî bi ameyenê Îmam Mehdî. Çira gizlî bi? Emr Heq kerde, Heq Teala nîya waşta bî. Ve ömrê xo ra, hayatê xo ra hem dizdênî ve gizlî yaşamış bî ve yaşamış beno. Çira hêno? Çira nîyaro? Ve Îmam Mehdî di tenê xeybetê xo esto, xayîb beno, di dolim gizlenmiş beno, dizdenî hayatê xo îdame keno. Çira hênî yo? Ve Îmam Cafer Sadiq aleyhîsselam seba gizliliğê Îmam Mehdî çi vato? Îmam Mehdî ju mudet gizli yaşamış bî. Çiqa yaşamış bî mesela? Ve wextî ki gizli yaşamış bî, ebe însano çito îrtîbatê xo esto? Vekilê Îmam Mehdî kam bî? Ve nika vekilê Îmam kam o? Temsilcî Îmam kam o? Îmam Mehdî gizli yaşamış beno ama vazîfeyê îlahî xo ra çito encam dano? Însano ez Îmam Mehdî çitur fayde benî, îstîfade kenî? Peyxamberê ma Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh no bare de çi vato? Wextî ki Îmam Mehdî aleyhîsselam ju gizliliğê zaf derg ki nika hayat der o, gizli yaşamış beno ve zaf mudetî zaf şî. No waqit de kam temsilcî Îmam Mehdî yo, kam vekilî ey o, kam rehberîyê ummetê Îslamî ra keno, kam bikiro? Ve musulmano çito bi vekîlî îmam îrtîbat bikirî, çitor davranmiş bibî no xeybet, wextê xeybet de. No ra xulasa cewab dame nî sualo ra. Îmam Mehdî gizli yaşamış beno ama vejîno meydan, zahir beno. Îmamê destê didinî. Îmam Zaman aleyhîsselam asmê Şaban de, ortê Şaban de salê 255 hicrî de şehrê Samerra de ki Iraq de ro, uza amo dinya. Namê rindekêş Muhammed o, namê xo Muhammed o. Laqabêş Mehdî yo. Ve anca laqabêş Qayim o, Îmam-ı Zaman o, Velî Asr o. Nîno hem laqabê Îmam Mehdî yo, namê xo Muhammed o. Değerli pîyê xo Îmam Hasanul Askerî yo, aleyhîsselam. Yanî îmamê desîn o. Şey, desê juyîn o. Îmamê desê juyîn, yanî Îmam Hasanul Askerî ve pîyê dê ra Alî Naqî ra, yanî Alî Naqî ra pîya benê Iraq, benê Samerra. Kam beno? Zalimo beno. Yanî dewletê, zalimanê dewletê Abbasî Îmam Askerî ve pîyê dê ra, Îmam Alî Naqî ra benê be şehrê Samerra, Iraq. Ve uza ju askerîye esto, cayê askerîye esto, mehelle esto, uza ra, uza de Îmam Hasanul Askerî ra hepsê çimo kenê. Yanî denetlemiş kenê, izlemiş kenê. Tenê waxt de hem Îmam Hasanul Askerî ra bi zindan eştinî, kerdinî zindan. Ve axir de 28 serrî de cewan bî, genç bî Îmam Hasanul Askerî, ê ra şehîd kerdê. Zalimo Abbasî. Wextê Îmam Hasanul Askerî de zaf baskı bî, zaf ters bî ve her waxt araştırmış kerdinî ki, tehqîq kerdinî ki dima Îmam Hasanul Askerî kam îmam beno? Kam ve îmam destin didin kam o? Waxt ki nî ra zanitinê, îmam destin didin ra waştinî ki bikişirê domanî de. Nu sebeb de ameyanê dinya, ameyanê Îmam Mehdî bi dinya zaf gizli bî. Ve bi emrê Heq Teala Allah wextê zamanê domanî de Îmam Mehdî çimo ra bî vîn. Ve yanî însano gizlenmiş bî, saklanmış bî, kayıp bî. Ve nu şekilde hayatê xo îdame kerdinî, yaşamış bîyênî. Peyamber ma Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh ve îmamanê Ehlî Beyt aleyhimusselam verende vatê ki ju xeber day bê Muslimano, bê ma. Çi xeber da ma? Da, nu xeber nûbî. Îmamê desê didin ênê dinya, Ve o lazê îmamê des juyîn o ve mecbur o ki gizli yaşamış bîyo. Hiç yaşamış bîyo. Gayip başo. Îmam Sadiq aleyhîsselam da seba nu mewzu nîya vato. Mehdî ma di tenê di dolim gizlenmiş beno. Ju dolim qijkek o, gizlenmiş beno ama qijkek o, mudetê xo senik o. Ama ju dolim hem gizlenmiş beno, zaf zamanê derg o, girs o. Ve nu vaqit de, yanî wextî ke Îmam Mehdî gizlenmiş bîyo, zaf waxt şîyo. Nu waxt de kes nizano kot ro, kot îqamet keno, kot nişeno ro. Hîç kes nizano. Ama tenê pîya zanê. Ve îno ki Îmam Mehdî ra zaf rindê, zaf temîzê, zaf taqvalî, zaf emrê Heq kenê, zaf mumînê ve bê Îmam Mehdî zaf nizdî yê. Nu sebeb de tenê pîya feqet Îmam ra zanê kot yaşamış beno, îrtîbatê xo esto, xeberê xo esto. Ama diger milet, diger însano nizanê. Îmam Askerî, Îmam Hasanul Askerî, îmamê des juyîn, wextî ki vefat kerd, şehîd bî, bi emrê Heq Teala lazê xo ra bê însano muskna, nîşan da. Ve va ki no lazê min o, no îmamê des didin o, ez vefat ken, şehîd bîyane ama ben, ama no dima mi îmam o. Peynîya mi êno o. Îmamat bê o resano. Ve bê însano tanıtmış kerd, bê însano muskna. Wextî ki amo dinya doman bî, Îmam Mehdî o wextî. Îmamê des didin, yanî Îmam Mehdî, wextî ki pîyê xo şehîd bî, o wextê ez çimo bîvîn, xeyb bî ve gizlenmiş bî. Ve zaf senik însano ê ra dînî. Ma vatmi ki di tenê gizlenmiş bîyenê Îmam Mehdî esto. Di tenê gizlenmiş beno. Ju gizlî senik, ju gizlî zaf derg. Hazretî Mehdî aleyhîsselam di tenê, di dolim gizlenmiş bî. Evvelin de ma vamnî gaybetî suğra. Yanî ju zamanê kuçek, ju zamanê qiz, ju zamanê kilm. Ama ju geybet kubra vamme, yanî geybet kubra ju zamanê zaf derg, 1000 sal serê, hem daha zaf o. Îmam Mehdî wextî ki evvelin bar gizlenmiş beno, 69 sal serê ortê însano dir ama gizlenmiş beno. Yanî wextî ki pîyê xo şehîd bî, 260 de, serê 260 hicrî de şehîd bî. O wext bî îmam ve gizlenmiş bî. Ta serê 329. Nu wextî gizlenmiş bî. Nu wext ra vamî ma gizlenişê kilm, gizlenişê senik. Îmam Zaman aleyhîsselam nu muddet de çimo însano ra bîvîn, gizlenmiş bî, gayib bî. Ama îrtîbatê xo ba însano, musulmano dewam kerdêne bi vesîleyê çar tenê vekîlê xo. Çar tene vekîl teyîn kerdebû bî ve pîya dima jumin ameyî. Musulmano bi vesîleyê în vekîlo, vekîlayê Îmam Mehdî, temsîlcî dî, ebe Îmam Mehdî aleyhîsselam temas guretînî, ebe dê îrtîbat kerdinî. Milet ebe nu vekîlo mektub rusnenî. Milet mektub niviştinî, bi vekîlo dayînî ve vekîlan nu mektub ra guretinî, berdinî bi Îmam Mehdî ve cewabê mektubo ra guretinî ez Îmam Mehdî bi însano dayînî. Cewab ra ez Îmam Mehdî guretinî ve wext ki sualê xo bî, muşkîlatê xo bî, sorunê xo bî, ez cewab ra Îmam Mehdî giriftin, guretinî nu vekîlo bi însano resananî. Vekîlayê Hezretî Mehdî aleyhîsselam, Îmamê 12in, çar tenî bî. Ewelînê xo Osman îbnî Seîd, dima dê Muhammed îbnî Osman, dima dê Hüseyin bin Ruh û axirînîş hem Alî îbnî Muhammed bî. Nu çar ta vekîl, vekîlê Îmam Mehdî bî ki nu çar pîya zaf taqvalî bî, zaf rind bî, zaf bi îmamo îtaat kerdinî. Yanî en girs ve en üstün însano bî ve en nijdik bi Îmam Ehlî Beyt bî, îmamono bî ve nu însano kamil bî ve kamilen bi sirrê îmamo hifz kerdinî, sirro ra nivatinî be kes. Ve îmamo bi nu vekîlo îtîmat kerdinî, güvenmiş bîyênî. Ve nu tertîb de ewelin wext ki merd, ewelin vekîl, vekîl didin aminî. Vekîlî didin merd, vekîlî hîrin aminî ve axir de vekîlî çarin amî. Ma nu vekîlo ra vanmi ki naîbê îmam ya vanmi ki babê îmam. Hezretî Mehdî aleyhîsselam bi vesîleyê nu çar vekîl ve temsîlcî muşkîlatê, sorunayê însano ra, musulmano ra hel kerdinî. Bi însano fayda ve yardim kerdinî. Wext ki sualê millet bî, millet mektub niviştinî, yazmış kerdinî, ebi nu vekîlo rusnenî bi Îmam Mehdî. Ve îmam hem tenî wextê bazen nu sorulara, nu mektubara cewab dayînî, cewab yazmış kerdinî. Nu şekilde zaman dewam kerdinî ta vefatê vekîlê çarum, naîbê çarum ki Alî îbnî Muhammed bî. Nu vekîlê çarum, Muhammed bin Alî bin Muhammed, vernîya çend ruz vefateş, ez îmam ju mektub cêno ve nu mektub ra bi însano muskneno. Vano ki ey musulmano, ey însano, ez vekîlê çaromê Îmam Mehdî yanî ve Îmam Mehdî ju mektub bi mi da ve va ki bi musulmano, bi însano bimuksnê. Nu mektub de çi yazmış kerd Îmam Mehdî? Nîyan yazmış kerdbî. Ey Alî bin Muhammed, yanî vekîlê çarum. Heq Teala, wext ki tu merda, bi birayê to, birayanê to ecir ve mukafat bidiro. Tu mirena. Dima peynîya şeş roz diger artık to no dinya de yaşamış nêbena, mirena. Nu sebeb de karayê xo toplamış bike, hazırlığê xo bike ve dima xo jü vekilê bîn tayin meke. Dima to vekil nêno. Ez vekil tayin niken. Ve nu wextê, wextê to merda artık, ju gizlenişê zaf derg, 1000 serran daha zaf o. Ez gizlenmiş ben, gayip ben, dizdenî yaşamış ben. Nu waxt başlamış beno. Bizan ki Heq Teala îzin mediro ve zaf mudetê, zaf zamanê derg mesero, ez zuhur niken, zahir niben, nivejin meydan, ne. Nu mektub ra hem vekil be însano, musulmano muskna ve wend. Ali bin Muhammed nu mektub ra be terefdaranê şîeyanê Elewîyanê Ehlî Beyt muskna. Ve dima şeş roz ez dinya şî, merd, vefat kerd. Ve o waxt de gizlenmişî bi girs, zaf, gizlenmişî ki zaf derg zaman onceno, başlamış bî. Heq Teala, Allahu Teala ebe qudretî, quwetî ezelî, ebedî xo ju umrî zaf derg be Îmam Mehdî bağışlamış kerd. Umrê Îmam Mehdî ez 1000 sal daha girs o. Ama qudret Heq mahdud nîyo. Qudret Heq bî nîhayet o. Heq Teala her çî biwazo keno. Heq Teala ju umro uzun derg da be Îmam Mehdî. Ve be Îmam Mehdî emir kerd ki gizli yaşamış biyo, yaşamış bero. Ve waxt ki lazim bî, be musulmano yardım bikiro. Ve qelbhayê, dilhayê pak ra, temiz ra bi terefê Heq hîdayet kero, bi rayê rast bi însan, no temiz însano ra ray bimuskno, rayê rast, rayê hîdayet, bi terefê Heq bibero. Nu wextî ki Îmam Mehdî gayib o, gizli yo, ez çimo ra dûr o. Ema Îmam Mehdî ortê însana do yaşamış beno. Sono ortê însano, însano ra vîneno, qesî keno bazen. Ama be însano hem yardım keno, hem wazîfeyê îlahî xo ra encam dano, be însan fayde resneno. Ama însano Îmam Mehdî ra nizanê ki no Îmam Mehdî yo, nizanê ki Îmamê desê didin o. Ama o sono, êno, ortê însano dir o bazı wexta. Ez peyxamberê ma Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh sual kerde ki, sormuş kerdine ki, wextî ki Îmam desê didin gizlenmiş beno, însano çito ez de îstîfade kenî, çitor be însano fayde dano, Îmam ki gizlenmiş biyo. Peyxamber ma Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh de nîya vano cewab de. Çito însano Ez tîjî ki poştê ebro, poştê hewro îstîfade kenî, ez vucudê Îmam Mehdî, Îmam Zaman, Îmam 12in îstîfade kenî. Mesela, wextî ki tîj poştê ebro, poştê hewro, yanî bulut esto vernîya tîj de. O wext çi beno? Însan anca ez tîj, roj îstîfade keno, germî tîj ra cêno, yan hawa zaf tarîk nêbeno, anca însan vîneno yanî. No temsîl ra, no mîsal ra peyxamber vato. Anca însano ez Îmam Mehdî îstîfade kenî, faydalanmış benî. Çito ki tîj ra faydalanmış benî ki tîj poştê peynîya hewr dir o. Eger Îmam Zaman aleyhîsselam zahîr bî, meydan de bî, ortê ma de bî, însano ê ra tanımış bî, ê ra nas bikirî, çi beno? Aşkar ortê ma de yaşamış bî, se beno? O waxt bi destê zalimo, tağuto tağuto, zalimo Îmam Mehdî ra kiştînî. Çunkî kot ra zanamî, peyxamber va, verende xeber da be ma. 12 îmam be ma xeber da. Çi xeber da peyxamber, Ehlî Beyt? Peyxamber ma va, Ehlî Beyt va ki, Mehdîyê ma, Mehdîyê ki Heq Teala vaad kerdo, Îmamê 12in, Hazret Muhammed Mehdî, qaîmê Alî Muhammed o, no Mehdî dişmenê zalimo, xesmê tağuto, dişmenê tağuto ve ba hevalanê xo, ba yardimcîyanê xo, ba dostanê xo, ba alevîyanê xo, şîayanê xo ki vefalî yê, ju înqilab, ju dewrimê sext ve zor ve gonîn ju dewrim virazneno. Ve textê zalimo, textê tağuto ra şikneno, mehf keno, vîran keno. Kullî dinya de. Ve ju hukûmetî ki hukûmetê adalet o, hukûmetê mazluma o, hukûmetê zaifa o, kullî alem de tesîs keno. Ve bayraxê tewhîd Heq Teala ra, Allah ra ve bayraxê heqperestî ra, Allahperestî ra kullî cihan de berz keno. Nu xebera kam da bê ma? Peyxamber nu ra, nu qesê ra va, nu cumle ra va, nu hedîs ra bê ma va, Ehlî Beyt bê ma xeber da ve xeber dîno de qey yanlışlığı çin o, doğru yo, rast o. Nu sebeb de zalimo ve tağuto nu xeber ra hêsna bî, duymuş bî. Ve niwaştêne ki Îmam Mehdî bêro ve ma ra bikişiro, ma ra, ez dewlet destê ma ra biziro, hukûmet ra destê ma ra biziro. Nu sebeb de waştêne ki Îmam Mehdî ra bikişirê ki hukûmet destê dîno de bimano. malê dinya destê dîno de bibiro. Zulum destê dîno de bimiro, bimano. Ve tersenê no zalimo, tağuto. Ve araştırmış kerdêne ki no Îmam 12in kam o? Wextê ki amo dinya yan nîyamo dinya ra bikişimê. Yan domanî de bikişimê. Eger Îmam Mehdî aşikar ve açıkça ortê însanu de yaşamış bî, Îmam Mehdî nêşkînî dostanê ki vefalî yê terbîyet bikiro. Ve nêşkînî hazırlığê adalet ra, hazırlığê dewletî adalet ra, înqilab ra hazir bikiro. Ve zalimo kiştînî ve nîno no hazırlıq nêbînî. Ve dinya de îmam, önder, varisê peyxamber, temsilcî peyxamber nêmandinî. O wext hayat nêbînî zaten. Haq Teala nîya waşto. O hekîm o, o her çî ra daha rind zano, ma nizanmî. Ma cahil mî, cahil mî ma. Haq Teala çî ra zano ki ma nizanmî. Haq Teala nîya waşto. Va uza pers kemî ki Haq Teala ma yan îta mesela cewabî dira peyda kemî. Nika ki o gizlî yo, Îmam Mehdî gizlî yaşamış beno, umîdê ma şîeyan o, umîdê ma alevîyan, umîdê mustezafan, zayîfan, umîdê mazluman Îmam Mehdî yo. Ve ma wazenmî ki o zuhur bikiro, bivejîyo orte ki ju dewletê, hukumetê cîhanî Îslam ra tesîs bikiro. Ama vazîfeyê ma ki ma hazırlıq bikimî ki îmam bêro. Ma hazırlıq bikimî ki îmam adalet ra biyaro. Ortam ra hazır bikimî ki îmam bêro. No vazîfeyê ma o, musulman o, şîe yo, alevî yo. Ve wazenmî ki înşallah çehreyê nuranîyê Îmam Mehdî ra bivînimî. Çutur bivînimî? Xo ra islah bikimî, toplum ra islah bikimî, însano ra islah bikimî. Ki nişt ez seba xo van, zaf qusurê mi esto, eksîyê mi esto. Ama Haq Teala înşallah af bikiro, înşallah yardim bikiro ki ez kî wazen adalet bêro, ez kî wazen Mehdî aleyhîsselam bêro. Ama ez kî şima kî kulî ma vazîfe xo ra bizanmî ve bikimî înşallah. Bi yardimê Xuda, Heq Teala. Hem xo ra islah bikimî, hem toplum ra islah bikimî. Batil ve zulm ra, ebe batil zulm herb bikimî, ceng bikimî, mücadele bikimî ki hazırlığê Îmam Mehdî ra bikimî ki o bêro ve kulî zayîfo, mazlumo, kulî mumîno hakimê dinya bêrê. Nu waxt de, zamanê ma de vekilê îmam kam o? Nu Gaybetî Kubra de, nu gizlenişî zaf derg de. Vekilê Îmam Mehdî aleyhîsselam dîn uzmanî yo. Adil o, taqvalî yo ve agah o, xeberdar o. Nu özellikle ju pîya vekilê îmam o. Faqîhê adil ve agah. Yanî uzmanê dîn o, sîyasetzan o, her çî ra xeberê xo esto, taqvalî yo, mumîn o, fetva dano, zaf eğitim gureto. Nu pîya faqîhê velî, Velî Faqîh temsîlcîyê Îmam Mehdî yo. No temsîlcî, vekîlê Îmam Mehdî 12, Îmamê 12, o se keno? Vatanî sîyaset zano, takvalî yo, önderê musulmanan o, hem Alevî hem Sunî yo. Adaletli yo ve hukimhayê Quran ra, hukimhayê peyxamber ra, hukimê 12 îmam ra beyan keno, fetwa dano. Quranî, qanûnê Quran ra hifz keno, muhafaza keno, rehberîyê toplumê Îslamî ra rehberî keno ve lazim o ke kulî musulman o, hem Alevî hem Şîî yo hem Sunî yo, kulî hukmê Velî Faqîh ra qebul kero, îtaat bikero, yardim bikero be ê ki ên bitmî ki layiqê zuhurê zahir bîyen Îmam Mehdî şahit bîmî. Quran de sureyê Qasas de ayeyê 5 de nîya amo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض. Heq Teala vano ki ma wazemî ki, Heq Teala vano, ma wazemî ki no hard de, no dinya de kesanê ki ezilmiş bîyê, mazlum ê, be îno lutf bikmî ve îno ra önder bikmî, îno ra lîder bikmî, îno ra hukûmet bidmî ve wazemî ki îno mîrasçî bî ve bê dîno egemenlik bidmî. Yanî Heq Teala vano ki bi Îmam Mehdî, bi lîderlî, bi önderlî ve rehberî Îmam Mehdî kulî mazlum o, kulî ezilmiş o, kulî însanî rind, kulî mumîn o, kulî însano takvarî ra hukûmet de, hukûmet ra bê destê dîno bidimî ve adalet rê kulî dinya de tesîs bikirî. Înşallah Allahu Heq Teala, Allahu Teala ma ra yardim bikiro ki wazîfeyê xo ra bizanmî ve bikimî. O merhametlî yo, o şefqatlî yo, o af keno, o yardim keno ama çito yardim keno? Wextî ki ma wazîfeyê xo ra kerdmî, ma xebetîmî dinya seba axiretê xo, seba Heq Teala, seba dînê Heq Teala, seba Quran bixebetîmî, biqefelîmî, o wext Heq Teala hem, yanî kesinlikle yardim keno. Înşallah ma her, înşallah nîya benmî. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه وأيد قائدنا الخامنئي اهدنا الصراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.